Ja se te super limovke zastavimo, te. Gdje mi je počeo? Tako. Ajde, druženje pita. Luka, laž! Da se rozgovorimo ljubimo za nevu belu. Filippi Poleto prende fare il giochino in una posizione. Aha. Bravo Nandi, bravo! Vidiš? To je Nandi, vidiš? Felipe. Ja. Ja še tile počakam. Živo. Cigano.
še trejkaj tam njegove slabe kume rume. Ja, mali izkika, veš. Ja. 10 kilometrov mi Petkama. Glej, tam ne neki pojavi, stava se pa kaj. Ne, v redu. čim pojte za veter je. Tako. V redu, hvala, čakaj.